Chimamanda yanditse ngo be n'umuntu bitwa Mike. Ibara ryara. Ubu rero we na Mike ngo murapomporana. Mu izina rya Yesu. Oya, umwe na Mike. Narayibonye, naguharirize jijya post, narayibonye man. We na Mike gute? Aguvuge buke buke ntibagufate. Oya, Mike n'umugabo w'umuntu, ni umukinnyi wa sinema ndundi. Afise n'abana tungana bari mu rugano Voilà. rwanjye. Gute wewe na Mike? Sabasi muri filime je vraiment ndanamukunda, nama nabivuze kenshi. Basa napendwa. Oya, narabivuze no mu kiganiro canje nakoye kuri TV yanje. Ca mbere hari umuntu yarambaje, yambaza ati: "Wewe ukunda nde mu bantu?" Vraiment ego, bose ndabakunda, muga Sabasi vraiment je ndamukunda. Ndakunda gusa ukungene gusa yani uku isiya ziwe tu mbere ya kamera. Ewe Sabasi uca kwica. Uca kwica, uca kwica. Ariko nurenze umupaka urya n'umugabo w'umuntu. Mujana arabizi kandi nawe nawe yonjana mu rundi wanashaka yo saba mvugira saba no kuri kw'Imana. Ikindi naco nimeka kumukundira, ejo bundi yarakoze akantu keza vraiment kakoze ku mitima y'abantu. Aravugira abantu bakiri bato bato bataraduga cane, aravuga ati: "Nimurabe musapotinga aba ayi kuko." Abakunzi ba Uzobaze Media TV, muraho murakomeye? Nko musanzwe mubimenyereye, ni Nana Naomi inyuma ya kamera, mwite umuhungu wa Mutama. Sasa leo tumebaletea vitu bikali sana, twazanye abana bari muri industry batovye basa neza man. So twagutesheje. Shalom shalom, Uzobaze TV, ndabaramukije mwese, umwe wese bari naho aherereye. Amukuni Vini, ciao ciao, mwe ndabakunda. Vini, aha turi kubona ikindi cuki ngaha ni aye. Meze neza. Aha. Ubwo. Wowe witwa ndega mawuca? Amazina yanje nitwa Cynthia Byuka. Cynthia. Sanzwe ndi umurundi kazi. Umukinyi wa sinema ndundi. Yego. Nicaye n'ivyamamare, ntubona murambara neza, cameraman meze fresh. So uno munsi nazinanye n'ivyamamare bose ngaha aye, n'ivyamamare kandi bose bafise amacano yabo. Vini nyayo. Safi mwanangu. Ewa ufise n'agakombe keza. Raba mes chers amis, tutaragera kure, raba rogo iwe ni Vinike. Ego, kuri YouTube ugiye ukandika Vinike. Vinike urandonga cyane, Queen Vinike. Afise logo vraiment mu Burundi. Wow, ngo niwe mukobwa wenyine afise logo. Dushoreye kuri promotion, turafise ibikombe vyiza mwabibonye, turafise imipira myiza ya Vinike, les chapeaux za Vinike. Nibwo inazanye, ndashatse kujanisha murabibona, ariko sinazanye ya Vinike muga zirahari. Turafise, ushaka ikirato, ushaka iki cya Vinike birahari muri Vinike Company. We love you so much, karibu. Wow, Vinike Company ikorera he? Mucarama. Carama. Kuri Exactement. witi, kuri witi, kuri witi, ego. Sisi nawe bishasha gute? Ibyo bishyashya ameze neza nawe. Utuzaniye ibiki none muri Uzobaze Media TV? Tora agakombe kawe mabuja. Okay, bishasha ndabazaniye. Niko ndumvira ngomba kuba filme. Maze iminsi na postinga kuri YouTube. Ngomba kuba filme. Ego. Byari tuzobona nawe akarogo kawe. Akarogo vraiment je ndakenye n'ukuri kw'Imana. Bakunzi ba Uzobaze Media TV, mumutemu. Jewe sindaronka amafaranga yo Mumutemu warakenye. Oya reka. Vini kaciye ahora Vini. Nahoze, nahoze. Umukobwa mwiza nk'uyu unya aho usanga afise nk'igisheri c'iki diaspora. Yo, ndibutse akantu man, ndibutse akantu. Vini, hari ibintu nabonye kuri mudemu la fois passée. Chimamanda yanditse ngo be n'umuntu bitwa Mike. Ibara ryara. Ubu rero we na Mike ngo murapomporana. Mu izina rya Yesu. Oya, umwe na Mike. Narayibonye, naguharirize jijya post, narayibonye man. We na Mike gute? Aguvuge buke buke ntibagufate. Oya, Mike n'umugabo w'umuntu, ni umukinnyi wa sinema ndundi. Afise n'abana tungana bari mu rugano Voilà. rwanjye. Gute wewe na Mike? Oya, ahubwo nyene Chimamanda byari byamucanze. Kubera urabona urya mugabo. Twago dukina filime ya Sami ya Septandezere. Rero urya mugabo aca afata ifoto ya Sami, twari batatu, aca akata Sami, aca postinga je n'urya mugabo. None kubera ko muri industry nzima atapostinze jeje, atapostinze nde, akazana Cynthia Vyuka? Genda umubaze rero Chimamanda. Oya reka. Oya, kari agatsiko ka Chimamanda tu. Kari agatsiko ka Chimamanda. Ego, ufite jewe bon sindabyinjemo birebire, mugabo ujya mugabo nyine arafise ukuntu vraiment yinjira muri vie privée abantu kandi akinjira no mu bitari byo. Bisigura ko Chimamanda aza aridobokeza mu bintu bitamuraba. Bibiri Mdomo. Hagati y'isuka abandi urabizi ibyiwe. Uyu ni mama pastor. None je nuzi ko. Gusa je ntiyayipostinze, ati ijya foto ndi kumwe na Big Fizzo. Yarasirikiye, mbona koresha umwanya promoter arayishize ko atanga kuvuga ngo situbabirishe ngo mukirisu wejo haratumara ndake. Kandi koresha umwanya bena Chimamanda babanye neza. Irya filime vraiment yaratembereye gose. Yari ifise trend. Bisigura yuko Chimamanda ibyo avuga abantu batoza baravyumviriza. Ufite bon. Sinzi nk'abamwumviriza vraiment, urya mugabo n'umweswa. Escrow, Chimamanda escrow. Chimamanda escrow. Hey, Oya, bon, indi Abitaka kweli. Umwescro. Ego. Ah, gusa arafise ukungene yexagera basi. Avuga Content n'ivya ziwe. Content, ibintu atigeze atohoza. Ahubwo akanakwitana amazina, umva ico kintu. Yeah, yaranditse Duhereye ibintu kuri Fanny. biteye isoni. Fanny yamwise nzira ya bose, kandi ryaramufashe ko kulomo ubufana afise ico gicapo, nta numwe atazi iryo zina. Nzira ya Wacu bose. mama, rero naryo wari uzi iryo zina. Umunwa, oya. Nta makuru ufise, uwahe? Nta makuru mfise. Uri inyuma, uri inyuma. Chimamanda, punguza mdomo. Abademu rero Je ndavuga bariteguye. Kweli cane. Bariteguye ko mwishurana. Arabizi. Arabizi. Arabizi Ibintu cyane. ntutinye. Jewe ahubwo arafise petite sœur cyane atinya witwa Daniela Bronze. Yoca kwica. Rahim. Nakasa mutwe. Nakasamutwe. Oya, nagora. Ego. Aha. Sisi, uwo mwanya uri kukinirahe? Uyu mwanya ndiko nkinira kwa Generale TV, nkakinira no kwa Remy, gusa ndi umukinnyi wa Remy. Remi na mugabo we rero nawe umukobwa nawe araducanga. La fois passée kwa Remi yari yahagaritse. Kanicare neza. None ndeka kugira umuntu. Oya, ni naco gikorwa. Jewe ndi mu kazi. Mu vyungu. Mu vyungu. Wari wahagaritse kwa Remi. Ubu naho wasubiye kwa Remi gute? Bya bindi yariko ararondera ubu unye yabironse. Oya, reka ngo Remi ngo inana ngo wari wabanye. Ngo waramuhaye. Naco nabivuze ko je numveshe. Oya, none ubu wamuhaye ko wasubiye vile. Aya abantu je kweri je. Hariyo akandi kantu natubwiye. Naomi, industry yacu urayizi, sivyo? Ntabwo uri umwana, ndabizi kubizi. Nawe ubicishije, ndazi kubizi. Ibyo vya bijya bya Remy ntaco ndabivugako. Ntacyo bivugako, yinumiye naho birabasha. Bimubaza. So nani yavuze ko wisiguye biba bipfuye, yanse kwisigura wa muziki wa mbe ninde bifese, iyo wisiguye biba bipfuye. Bazotubwira muri commentaire. Ndaririmbye profile ndi mu gospel, mumbabarire. Mbega utaduhaye akapera? Okay, ndafise indirimbo yitwa Adonai kuri Queen Vinic, barayizi, mujye ko irindi jambo ryayo kuri Vinic TV avec filme umukristo w'ukuri ipostinze ko, oh, inyungu yo gusenga, muyirabe, iraryoshe kandi irigisha surtout abamama bari mu rugo, yigisha gose gose. Ego, yo filme. Ah, ni amarira y'impumyi, muyirabe, izo zose n'amafilme yanje, murabe mumvige neza, agira neza. Naho nyene akapera. Ye indirimbe. Sasa no kwicarana n'umuririmbyi gute ugende utamaye akapera? Déjà unkoreye ikosa, wabambiye kundeka ndirimbo muziki, ubu nawe kibuge abahabara abahabara. Chéri, raba nyene Yeah, my husband. Ndi mu rukundo. My husband nabonye. Kwemera ndarurimwo, abandi urumva ko bahara bariko barahaka. Abandi bari en groupe, uri en couple, abandi bari en groupe. Merci Aho beaucoup. waho. Okay, akapera rero. Adonai tumwite El Shaddai, niyo mazina mukwiriye. Adonai tumwite El Shaddai, niyo mazina mukwiriye. Nakoze. Wow. Adonai tumwite El Shaddai. Iri jwi ni ry'umunani, ni rya 60. Ni soprano. Seja, uri mu ba chéri, uri mu biki? Ujye nawe. Je sindi mu je. Uri mu biki wewe? Oya, yakaririmba barabiki. Umufana umwana ati yewe umengo ntabyarimo, ntibona ngaho. Oya, reka wewe rero, reka gusarisha abantu. Sawa Sovi, none ibintu bishasha uko urategura usibye ivyo vy'indirimbo, iki inyuma y'ubuzima bwa industry ukora iki? Oh, ufite akazi ka misi yose. Ego. Ego, urakoze cyane. Ubu urabizi ko ubuzi bwa leta atari kirenga. Mose usanga yikorera ivyiwe. Umudandaza, ndadanza ivyanje nkuko nawe ushobora kubukora ivy'iwawe. Ah, je ni umuntu wanje, uri umuririmbyi. Gukina sinema. Byose byose kandi. Kandi Shanda afise umwana. Yandabatemwo agatwiko. Ndafise umwana ashaka vraiment ashaka umuntu amukinisha sinema. Muri Muzane. mwese. Akore ivyunguka, akore kweri, ryohe gose. Nzomuzana kine muzomwakira. Ndi gwanje. Muri ayindi wawe. Umudemu yarankinishije muri sinema, ni umukinyi mwiza. Sohoka. Filime shasha, mukore mukore. Ndamenya ibanga ariko. Nari mbanda wiwe muri iyo filme, kandi rero muzobibona. Uyu unye jewe umugabo wanje agomba kumuntwara, kandi je nari umwana w'umutegetsi. Ibaza ako kantu rero karababaje cyane. Kandi rero muri Abafana mwavyumvise ngo abantu ngo yari umuntu w'umutegetsi, umva ako kantu. Umwana w'umutegetsi nawe yari imbobo yo hasi, yo hejuru, badandaza utomati. Uravyasha. Kudutegurira iki inyuma ya filime irya yindi, ibindi bishasha vy'iwawe? Bishasha? Turagukumbuye. Vraiment, ikintu kwe ndateye isoni kuri kw'Imana. Nukuri turagukumbuye. Gupostinga mu kwa 11 ndiko negura irya filme. Ni wowe ivuyemo, birimo. Oya, ndabirimwo, uburyosha amafaranga nawe urabizi. None aba diaspora barihe, mes chers amis? Ehera aba bana. Inge. Raba aba bana, mubatemo amafaranga ba. Byo gukora vraiment. Sisi egera ngaho, uwo mudemu muramubona ngana ari mwiza. Les diaspora, vous voyez la fille, elle est très jolie, elle est très belle, même si que ari umukinyi wa sinema ndundi, mais agafaranga ni ingorane. Mumutemo amahera akore filme. Kugira dukore vraiment. Aronke na logo, yavuze ngo. Ndashaka logo. Oya, vraiment ntabwo. Ndashaka logo. Icarogo coco twemufashamo mu busanzwe, mugabo gusa ya. Aho cyaheze, aho wacemeye. Ego. Nzoza kucishuza nyine kuri kamera. Kuri Uzobaze Media TV. Tuzomuha. Muri Vini Company bamwemereye logo, abandi Ego, mumutemo yakaza. amafaranga akore filme. Ego, vraiment. Kandi arabishoboye, muramuzi muri sinema ndundi. Ni umwana w'imuramvya. Iwacu shaka. Aya abanyamuramvya aca soma yee bizu uramuzindarana ibirato gusa bamushiriwe ntanyitse. Abanyamuramvya bariko barakora neza, mugabo naho mbona benshi bariko Muri ndasi abantu b'imuramvya turabafise, bavugisha ukuri, indasi igizwe n'abantu b'imuramvya. Ego, frère, industry ndundi, abanyamuramvya rero bafise amafaranga. Bazotwica abakinyi ba filime, ndakurahiye. Ntawica, en tout cas vraiment muranakura. Finalement jewe uravye nk'abantu surtout mfana, ego, usanga ari abanyamuramvya gusa, haba muri filme gusa, gospel ni hataba. Gospel ntabari, je nzoza wumvise no bishobora. Basabase. Oya, muramvya. Bariho. Muramvya dufise. Filme Saba. bariho. Ndi. Muri Saba gospel kuri bariho. gospel, ego man, tuze tuvuga ibintu ukuri. Ego. Okay, Sabasi sivyo? Ego. Sabasi muri filme je vraiment ndanamukunda, naba nabivuze kenshi. Basa napendwa. Oya, narabivuze no mu kiganiro canje nakoye kuri TV yanje. Ego. Ca mbere hari umuntu yarambaje, yambaza ati: "Wewe ukunda nde mu bantu?" Vraiment, ego, bose ndabakunda, muga Sabasi vraiment je ndamukunda. Ego. Ndakunda gusa ukungene gusa, yani uku isiya ziwe tu mbere ya kamera. Ewe Sabasi uca kwica. Uca kwica, uca kwica. Ariko nurenze umupaka urya mugabo w'umuntu. Mujana arabizi, kandi nawe yonjana mu rundi wanashaka yo saba mvugira saba no kuri kw'Imana. Ikindi naco nimeka kumukundira, ejo bundi yarakoze akantu keza vraiment kakoze ku mitima y'abantu. Aravugira abantu bakiri bato bato bataraduga cane, aravuga ati: "Nimurabe musapotinga aba ayi, kuko bajya bamaze gushika, bamaze kugera ku kintu." Uko uravyumva? Voilà. Impano zabo ziriko Ubu basigaye zirasaza. Ah, basigaye bagenda gukina mu Rwanda babonye. Très bien. Au contraire, natwe dufise impano nyinshi tugaragaza kenshi, kandi turanazifise, mwaba mwazibonye. Murashobora kubona tujya mwana vraiment yakitinze neza, mugabo kugira ngo muzamure Abarundi, vraiment nimurabe duhindure. Kuko gace bazana ba bandi nyine bahejeje, bashaje. Ivyose birakorwa. Kandi bashaje. Bashaje bagenda. Barya bagiye. Nk'ubu hariho nka sene ubu uye nka mama lawo bato bakimukinisha. Ego. Apfa kwidadira nyine, ukabona ati aha hantu vraiment yima aka kantu yaragakwiye mama lawo. Ndavuga Fanny ntanyumve nabi, ariko niko bimeze, bose barabibona n'abari kamera, ndazi ko murabibona, ariko gusa mupfa guhora ufite nka malawo. Hariho nka sene vraiment utukinisha, sene uko ameze. Umubwiye irevure arashobora kugira feintage, agakura umushatsi, akatuka kakinyara umunyeshuri, mugani bingana nkuko yokinisha ujya mu petit Ujya mwana wiwe. Wiwe kandi uravye Ndeni arashya. Arashya. Arashya ujya adumukirije nka sena ari umunyeshuri, exactement turabona nivyo umunyeshuri. None Mugabo ba Cram Vevo nimubona ivyo bakina, tubarabira abatanzania ba Cram. Bazana abana. Arakwereka ko umva ntibazana abana, scène bayiha uwuyikwiye. Uwuyikwiye. Arico cukuri basikiwiwe. So bakunzi ba Uzobaze Gaposho Media TV, aba bademu mubakeneye kandi ryari? Muri commentaire ko turavuga ukuri twebwe aha nimwaryohewe rero bakunzi bacu. Twicaye mw'ibarabara, mutwihanganire mugiye murabona abantu baza bararengana, ibisanzwe nabafatiye mw'ibarabara kubera ko nyene n'abajama banje cyane. Nabo bari kunca gusa. Sisi rero sisi afise ivyiyumviro. Ufise ikihe kibazo? Ushaka ko mukundana? Nawe mije urabizi. Navuga cyane. Ndazi uranzi. Nuvuga urarira. Nituze tugira uko oya muri industry umaze kuhinjira ushaka kuvuga make make ashoboka, wisanga wavuze. Nuko navuga. Oya, aho rero tuzikora babishe. Turi babiri canke batatu, uramaze kuvuga usanga sisi ariko aravuga. Je ndabizi nakasa. Oya, urambesheje. Bakunze bawuzobaza umudemu ashaka kuvuga. Singeze ndageze. Mwashaje kandi muri Alvera muhimbare. Mama wiwe sha. Yavuze ngo umwana wanje ngo Alvera ngo je nashaje. Alvera ashaka bamureke ngo umwana ngo nibamureke ngo nakundi ngo nta kibazo ateje, nta kibazo ateje man. Alvera ashaka umugabo. Arabishaka vraiment. Alvera ashaka Oya. umugabo. Kandi vraiment. arabyemererwa n'amategeko. Aravyemererwa. Arabyemererwa. Mugabo ingene aguma avuga ati shaka umugabo, namwe zamuravuga rega. Oya, ariko wewe wavuga. Kubera tutakirongorwa abakobwa bakina Rega na sinema. Alvera aducanga. Alvera icyambere ubwa mbere Alvera avuga ati ngo Alvera ubwa mbere Alvera avuga ati ngo ashaka umugabo, sivyo? Mariage. Merci. Alvera ubwa mbere avuga ngo ashaka umugabo, ubundi mwanya ugaca wumva ngo je sindagera. Urumva nawe nyene baraducanga abo bakinyi ba filime. Mbe ikindi naco, je ndafise ikibazo c'abakinyi ba filime, kuko kimwe muvuga ati ngo nta bagabo mushaka. Oya, Mu iki gihe basanga mariage zabaye. Mwumvisha kandi. Kandi bavuze ngo nta mariage ngo bakeneye, baca muza mureka kubesha. Ikindi naco, Oya, gusa muga mutubesha ngo ikiganiro ni abashari mufise, baza muhore. Abakinyi ba filime ngo mutubesha ngo ni abakinyi mufise, mukaguma musaba muko mugura ama iPhone, imiduga mwayiguze, ngo nta bashari mufise, mubikura he? Babikura he? Batubwire. Muragenda. Ufite ariko ikirenje kiza kimbabaza. Barabesha ico kintu bazoca Ari muri filime kandi kubona jewe nk'umuntu wamaze Kandi filime ndundi niyo kugura umuduga, tuvugishe ukuri. Neho babikura he rero ko? Kandi nta macano baba bafise. Ah, abafana muvugisha ukuri. Murabafise, ni muvyemera. Jewe ubu nyendo asha je ndamufise. Ko na sisi nawe avuga ati vraiment babe bavugisha ukuri. Baze bavugisha ukuri. Nta sinema yo kugurira umuduga. Oya, nta sinema yo kugurira iPhone. iPhone ngo zijya ngo mutunze vraiment. Giharaje ejo bundi jeje akanyana nagize uku imodoka. Ngo imodoka, kanyana akora iki kugira yo ashobora kugura imodoka? Apana nziza y'igisirimu, hari imodoka n'utumodoka. Kurumva ako kantu ubona yewe ya nagize uko kandi mbona ni kuri post ya Joaquim Smith imodoka wewe basi iraboneka nyene ni sawa kubera na kabido ni bon. Narayibonye kweli kandi ntiyanagize Oya, cyane, sinzi nimba atari Joaquim content. Arakora gusumba mbere kanyana. Kanyana muri sinema ubu ntariko araboneka izo Ah, modoka. Si sinema gusa, n'ibintu vyose nani. Nta na hamwe ariko Ari ku araboneka. mateka ya kera. Mu biganiro ntariyo. Oya. Kandi ikiganiro ariko kidahemba ni for free. Ni for free. Urabizi. Okay, muri sinema ntariko arakina. Nta kintu na kimwe ariko arakora usibye gusa bijya bintu navyo vyo kudandaza imiti ya caduhenda. Bari Ngo imiti y'ibisusu. y'ingidi, y'ibiki, y'ibiki. Y'amabere. Bijya ntabwo vyogura irya modoka menshi hano. Niyo shikirwa kanyana, niho shikirwa barabivuze. Ashaya. Oya, nivyo kunda Oya, gusa nivyo. hagera afise umugabo mama. Urafise umugabo, zamuremera abagabo. Tayemwo. Ngo baza barabatamwa. Byo muri kirazimvye mama. Sana mama. Modoka nziza je narabonye posta harahiye harahiye, abandi ntidukora. Kandi rero barayifeteye irya modoka. Kare kare ntitwabibonye. Reka byaraci. Ni nko umva ikintu gihari muri industry musanze dufise les filles, surtout les filles baratinya ko tumenya ko bafise ababasapotinga atari ku mitahe yabo, bose bakemeza yuko. Byose ari ku mufuko wabo. Au contraire, ibintu bikora birabarenze naho woyakura. Abaje Vinic gutera imbere kugira sabone muyime ni ngorane, mugano ngo mutipana mwimodoka uwo musi content zora ziciye hirya no hino. Hama rero Neri Nati yivugira ngo ya benya nasema ujya musaza avuga ukuri dini pa. Muga rero ryari ntuzera hari umuntu cicera mu burindero kweri Neri Nati. Ngo umukecuru kweri ngo ibintu birebire cici kweri. Ujya mureke ujya mukobwa. Oya, nawe basi babe bemera ko sometime ngira ngo haba harimo na retour d'âge kuntu. Retour d'âge. Ya Neri Nati. Ya Neri Nati ujya mukobwa aracyari umujene, mugabo ni byo ndi gusa byo kumu Bamwanka. Ego, basi nibyo byo kumucafuza byo muri indasi. Ujya mukobwa nta ari nka twese, ari nk'abandi, nk'abajesi. Ku bwawe bijya bavuga ati shaje shajation ngo aba yararose basi n'umwana, wowe ku bwawe ubona ati? Je ku bwanje vraiment nka Neri Nati, ni ukuri vraiment ujya mukobwa ni bamureke. Igihe cyo nticyagera azo edaye nuzi ko basiga afise umufiancé w'umuzungu. Afise umutungo, bamwe numvise ngo ni umutama. Abantu se mani nta kintu uzokora unezereza abantu everyday, abantu Kandi bamara abantu. Rero wowe uri umufana wa Neri Nati. Jesse none ndamwankira iki? Merci. Ntarakora. Nibwo noba ntari umufana Uri wiwe. muri bake bavyemera. Ufite gusa hariho nko guponda ukexagera. Ego. Oya, sindamushigikiye, sishigikiye Neri, ariko gusa je ndakunda kuvuga ukuri parce que moi je suis juste. Ariko nta na rimwe urigera ubona ko Neri Nati sometime nawe arenze kujya kwa Chimamanda? N'akasamutwe. Iyo Neri Nati yakuburiye indero, aza kuburira indero ukavuga ati uyu ni umukobwa niki. Nawe iyo bamugeze ko bakamuburira indero kuko ibana bamusigariza duhere kuri bijya vyamona. Bijya vyamona Neri Nati nawe uzi. Neri Nati nawe uzi? Nati. Umukobwa w'umunyabuyenzi, umukobwa w'umuswahili. Oya. Avuka Gitega. Oya, ntavuka Igitega, avuka ahantu ruguru gusa mbwasi Igitega. Igitega ntihajya afise irya ntuzi kajya akabare kose twa akabare, sinzi na publicité tuko. Sha, ubaye wambere utambwiye ko Neri Nati avuka Igitega. Ntavuka Igitega pe. Ni nimba ari sinzi aho hantu ngene yahise, nimba ari Green Park, nimba ari Kinumbatsi. Oya, simvukira kweli. Namba yanje sinavyitaho cyane, yaravuze ati ntasanga Igitega ariho tuburanira. Igitega impamvu afise ibikorwa. None ko yavuze yarabesha abantu rero, ko yavuze ati niho Oya, muhira. Si umunyagitega pe, si umunyagitega. So nzi co. Ego. So Peu importe aho avuka bisanzwe. Sisi hariho ibintu bimaze iminsi bica ku mbuga, mwese mwarabibonye, ngo vy'abantu batwara amaboro. Uyu munsi rero ngomba kubabaza ngo mwebwe muri abakobwa kandi murakijijwe. Cyane. Mwabibonye gute? Mufata gute bijya bikwashu kurya bavuga ngo igikwashu kirakinga? Nk'abantu b'abakristo mwobivuga kwiga wawe na sisi nawe agenda tuvuga ko ico kintu. Abafana muze, ndabahamagaye, ni ukuri kw'Imana, muze muze mumunyishurire. Kera irya posti mfise akana kitwa Datia. Twakinanye muri filme, yazindutse andungikira audio mu gitondo, shaka ndayikumvisha. We rero vyabaye ejo abona pana vya nivyo ku maréseaux sociaux, niho yandika vini ndumiwe, vya bintu biri sérieux. Rero ivyo bintu umva jewe vraiment. Oya, igikwashu wewe urumva ko cogukingira? Ngo kigeze kuri 5000. Ejo muri ko televiziyo ariko biguha 2000 wewe. 5 bar vraiment. Kandi kidandazwa ku mugaragaro n'agasipi bashirako. Umva ko gatwiko bafana. Jewe nari kuri kote ejo, nabona abantu bose biruka, abahungu bose bagenda bikorako baraba ko ibiboro bitagiye. Rero mwebwe nabajije, reka nturanyishura ikibazo ciwanje, nturakishura uko uragikwepa. Wewe nk'umukobwa ukijijwe, umva ko igikwashu ariwo muti? Bo igikwashu si wo mutima. Biranansekeje vraiment. Urumva igikwashu je sinzi kwa none wowe ikibazo mbaza ikibazo namwe abafana mukinyishure cyane amatsiko cyangwa se amakenga: ni gute abantu ba iyo ngwara yasohotse bagaca batera batora n'ikintu kibiprotège? Ivyo bintu birimwe amakenga ukuntu ni gute bace batora ko utoye igikwashu nakajya gasipu kagashirako automatiquement atacuba? Uti rero tubandanye twizera Yesu Kristo, ivyo vy'ibikwashu wewe uri contre? Je ndi contre navyo kweri, gusa Imana ifashe basaza banje basha, Imana ibazigame Uhoraho nubansevye. niwe Mana. Okay, nawe ivyo igikwashu coshobora gukingira ubuzima bw'umuntu? Ivyo jewe. None ivyo bintu vyo genda babaza abo nyene babizanye. Bisigura ko ivyo wigeze wumva cyangwa wabonye? Jewe Reka nabibigirishe, turaziranye. Je iyo nkuru ndayizi. Ariko rero ababizanye babonye ko bikwiye, ca tubibamwo. Bisigura ko wewe uvuga ati gukoresha ikikwasu, wewe uri pour, uremeranya n'ababikora. Jewe inyishu naguhe wayumvise, akora kugenda kuja ariyo navuze. Kwanza akabazo k'amatsiko, ako kantu k'igikwashu, le premier wabambwiye ko yababonye ko bwagiye, yaciye yumvira gute ko bakoze igikwashu N'agasipi. N'agasipi bica biza direct bigaca bihaguma? Eske ko je mbona aba grand frère banje bako bigendera ugatavyo bashije? Barundi, dusenge, twegere Imana. Isi yaheze Isi yaheze. Yaheze kwe. Jeje kubwanje, je sinumva ko igikwashu n'agasipi byo gukingira ubuzima bwawe. Gute? Ntibikunda. Ivyo ntibishoboka, ico ni kibaho nka convoyeur w'imoto. Ntigikunda. Ugasanga uciye nk'ahantu mu kabare, umujama ubonye yambaye igikwashu, man, bakora boza. Nk'umutipe akagusohokana agacambara igikwashu naga, vraiment ako kantu, abafana mudufasha ako kantu rega rero vyasirikiye kandi. Urumva rero ababigize, urumva nta bwenge bafise, nivyo mushatse kuvuga rero. Bisigura ko sisi, okay, dusigure twumvishe. Ako kantu. Je nabivuze ati ababivuze, urumva, n'ababikoze, abo urumva nta abo bwenge. Babivuze nabo dushaka badusigurire. Rero nico gituma rero reka n'abafana bazadusigura. Muri commentaire kweri mutubwire. Vyuka, rinda gato abafana, vyuka ndakwaze gato ya sisi. Uravuze yuko ati dufate ababifashe cyangwa babikoresheje Twabafashe ko ari ko ari ibijuju. Oya, si ibijuju habanamba, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uwita mugenzi we ko ari ikijuju abashikira gutsinda n'urubanza. Hanyuma rero ntago tubagaya abo bantu, ahubwo ndiko ndiyumvira mushyiremo Iyo logique. phénomène. Namwe mushyiremo logique nk'abantu mukuze. Uyo muntu kwanza yadekuvuye igikwashu Byagenze gute? Yagitoye gute? Yapimiye kuri inde? C'est ça la question. Ese ho wazanya abafana muze Nakasamutwe. Muze mutubwire nakasamutwe. Nakasamutwe chatubwira tap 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 tap. Mwibuke mugire Mukore mugire s'abonner. S'abonner, hanyuma Musharinge. Musharinge, hanyuma mutap tap, tap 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 tap, muri TikTok niwe bagira ngo tap tap. Aho. Twe natwe ku malinki gutya, sivyo? Tap tap tap, Agakengeri. Tap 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 tap, suko none. Hey, bakunzi ba Uzobaze Media TV, mes chers amis, ndabakunda kandi twagumana. Uvuze mejo pa ngira ngende. Yo, urapfuye. Ngira nahe muhira, amazi yazindutse ageze kure. Ariko ntibatubwiye twe kuri ako karimba bavuga mes chers parents. Je pars. Aho wa. Je vous aime, je pars. Mais je pars. Ndabakunda ariko ndagiye. Karabaye. Bakunzi ba Uzobaze Media TV, turabakunda cyane. Jewe na Naomi ndabakunda, ndababirumwa. Mwibuke kugwira s'abonner, ibindi byose mubikore, ibyo ntababwiye byose. Mwibuke kuraba ibiganiro by'iwacu, muze murabiraba mu marire, apana gucako. Muraba ikiganiro cyose, mutore agatebe basha. Mwicare. Mwicare. Ibi vyamamare nza ndabazanira ngaha, burya mba nakoresheje ingufu nyinshi kugira ngo banyemere. Imitahe myinshi. Imitahe myinshi, biba bisaba ko Kuduhagurutsa n'ibiba byo agasunika rugero. Turabakunda, mubashe gukora s'abonner. Agasunika rugi mabuja. Hello guys. Uritawe. Okay, reka n'abo bantu bafise amajambo menshi adakenewe. Hama bakunzi bacu, bakunzi ba filme ndundi, abakunzi ba gospel, ni ukuri mudushigikire vraiment, kuko tutabafise naho twoshika. Nimwe ba boss. Nimwe ba boss, mudufashe kuri YouTube, turakenera n'amafaranga. Mutibagena mudushikire no mu buryo bw'akaki akanoti. Jewe vraiment ndisabiye, jewe jewe mbaye ndisabira vraiment, je ndacakeneye ubufasha. Ndakeneye na manager. Nawe urashaka no kugura imodoka. Iyo Babwire. Ego, byose ndabikeneye, n'inzu nziza mu Inzu gisagara. nziza mu gisagara ca Bujumbura. Uzobaze Media TV, tunawapenda sana. Chao chao, mimi naenda nao wademu wanaenda mwa mwa.